Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah July ni 21 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Mizoram ah MDF Vice Chairman ralkap thuamhnaw pawl thawn an kai. Yangon Mandalay lamzin kiang ih hmunram nortu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang 10 an thi ih meithal zun thum an lo ngah. Ralhrang paruk an thi ih meithal zun hnih an lo ngah. Ralkap mithar pali in ralthuam kengin ralkap kawngsil an suahsan. Ralhrang 11 an thi. Israel in Gaza hmunram ah beipi thlak an thawk sal timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Mizoram ah MDF Vice Chairman ralkap thuamhnaw pawl thawn an kai. India ram Mizoram ramkulh Saiha pengkulh Tuipang khua ah July ni 17 ah khan MDF Vice Chairman cu ralkap thuamhnaw phurtu motor rak to ngah ruangah rei lo te sung thusuhnak nei lawk dingin an kai, tiah MDF lam ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun Chin World Media a sim. CB sungtel MDF ṭuanvo neitu mi pakhat cun MDF Vice Chairman an kai timi hi thudik a si ko. Asinain amah thawn an kaih cihmi thilri pawl cu amai ta a si lo. Ralkap thuamhnaw pawl phurtu motor rak to ngah ruangah anih khal thusuhnak nei dingin rei lo te sung an hreng lawk sawn a si. Cun Chin hriamkai pawl kom ih hruaitu pakhat a si ruangah palik pawl khal in malte an ti deuhnak a si, tiah a sim. Maraland Defence Force, MDF ih Vice Chairman cu ralkap thuamhnaw pawl thawn July ni 17 ah khan Mizoram palik le Assam Rifle pawl in an kai ngahmi a si ih, atu vekin an kai ngahnak san cu hektu an um ruangah a si. Tu hi a suahsal theinak dingah theitawk an suah rero lai, tiah theih a si. Yangon Mandalay lamzin kiang ih hmunram nortu ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang 10 an thi ih meithal zun thum an lo ngah. Mandalay ramṭhen Malai peng Yangon Mandalay lamzin kiangah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an rak do ih ralhrang 10 an thih tlunah meithal zun thum an lo ngah, tiin Meiktila pengkulh PDF Battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. July ni 18 sun hnu nazi 3 le minit 45 hrawngah khan Yangon Mandalay lamzin sir ih um Awngta, Sakta khua le Thlangta khua ah ṭanhmun khuar dingin hmunram rak nortu ralhrang ralkap 100 rual lai cu tualsung hriamkai pawl in Minti khua ah an rak kap. Hi doawknak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih minung 20 lenglo in hriamhma an tuar ih tlunah ralhrang pawl hnenin G3 meithal zun hnih, MA2 meithal zun khat, G3 cerek bawm pathum, 5.56 cerek 100 lenglo le G3 cerek 100 lenglo an lo ngah. Kap hnih doawknak nazi 3 hrawng an rei ih ralhrang lam an tuar nat tuk ruangah Mi-35 raldonak helicopter hmangin veikhat le ralthuampi hmangin cawl lo rori in an rak kap. Minti khua ah hmunram nor dingin ralhrang 100 rual an ra ti kan thei ruangah kan rak bawh cia ih kan rak kap. Ralhrang 10 an thi ih 20 lenglo hriamhma an tuar. Meithal zun thum khal kan lo ngah, tiah PDF hotupa cun a sim. Hi raldonak cu Meiktila pengkulh PDF Battalion 2 le Minthiam pengkulh Battalion 8, Meiktila pengkulh PDF Battalion 3 pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang paruk an thi ih meithal zun hnih an lo ngah. Mandalay ramṭhen Minthiam peng ah lamzin sukso mipi pawl hnenin tangka khong ding rapawk ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang pathum an thi ih meithal zun hnih an lo ngah, tiah Suichianta Guerrilla Force in an sim. July ni 17 ah khan Minthiam peng Kukke palik kem le Kukke tlawng inn ah ṭanhmun khuar in lamzin sukso mipi pawl hnenah tangka khong ding ra ralhrang pathum cu tualsung hriamkai pawl in bawh cia in an rak kap. Hi doawknak ah ralhrang pathum cu a hmun rori ah an kap that hngal ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo ten dung an si thei thluh sal. Cuih tlunah an kah thatmi ralhrang pawl hnenin MA11 meithal zun hnih, MA11 cerek bawm pahnih, cerek 39 kutden bawm pakhat, nam pahnih, phone pakhat, tangka fai 44,000, vaidip pakhat le thilri dangdang pawl khal an lo ngah. Tualsung hriamkai pawl in nasa sawn in ralhrang pawl an do thlang ding ruangah ralhrang kiangah veivak lo dingah le vanzam ralthuampi lakin kan himtlang theinak ding hrang bomkhur pawl lai cio in fimkhur tein um cio dingah mipi ralkap lam in theihternak thu an suah. Makui ramṭhen Sikphiu peng Letse palik kem khal tualsung hriamkai pawl in an va do ih ralhrang pathum an thi, tiah PDF hotupa in a sim. July ni 17 zinglam ah khan tualsung hriamkai ṭangrual pawl in Sikphiu peng ah palik 25 hrawng ṭanhmun an khuarnak Letse palik kem luhcil in an va do. An do awk lai zinglam nazi 4 le minit 30 ah palik kem sung ih palik pawl umnak a sawng pali le bangka pali tiang an la ngah thei ih an hmunpi pakhat le bangka pahnih lawng an lak ding a tan lai ah ralthuam an neih mal tuk thlang ruangah le ralhrang dang an thlen bet ruangah la fel ngah thei loin dung an sip sal. Do awknak sungah tualsung hriamkai lam ihsin paralṭha Naka le paralṭha Sainawng in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ih Type 81 meithal zun hnih khal an sung. An mithmuh rori ah ralhrang pathum an thi ih ralhrang pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Ralthuam kan neih mal tuk ruangah a si. Kan lak ngah zik zawngah cerek malte lawng kan nei thlang ih raldo bawmtu ding pawl khal kan kiangte an thlen zo ruangah dung kan sip sal. Cerek haidai sehla cun kan la ngah rori ding, tiah PDF hotupa cun a sim. Ralkap mithar pali in ralthuam keng in ralkap kawngsil an suahsan. Thailand Myanmar ramri ih Mawṭawng pursumnak lamzin ah ralhmai thleng ralkap mithar minung pathum in an ralthuam pawl keng in ralkap kawngsil an rak suahsan ih kan hnenah an ra tlan lut, tiah KNU Miktawai pengkulh in thu an suah. July ni 20 ah khan Khalaya 280 le 267 battalion ihsin ralkap mithar minung pahnih in MA1 meithal zun hnih, cerek bawm le cerek ṭhenkhat keng in ralkap kawngsil an rak suahsan ih kan hnenah an rak pan. In rak pantu pawl hi ralram ihsin ra tlansuak an si. Ralthuam an rak ken thei ruangah laksawng mal lai kan rak pe. Minung kan tam ve ruangah ṭulsammi kan nei tam ve ih laksawng tam kan pe thei lo, tiah Padu Saw Elna cun a sim. July ni 19 khalah Khalaya 103 battalion ihsin ralhrang pahnih in ralkap kawngsil suahsan an tum ih an tlansuah lai ah ralhrang pawl in an hmu ih an kah ciamco ruangah minung pakhat a thi. Mi pakhat lawng a tlansuak ngah thei ih KNU Brigade 4 Battalion 11 hnenah in rak pan. An pathum in Mawṭawng lamzin tluan ih do awknak hmun pawl ah raldo bawm dingin an rak kuatmi pawl an si. An rat lai ah tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak do ih tutiang do awknak hmun an thleng thei hrih lo. Ralhrang dang pawl hnen ih ka cah duhmi cu a hleice in ralkap mithar pawl ralram nan thlen ve tein tlansuah thei tum uh. Ziangahtile nan tlansuak lo a si ahcun nan thih tiang rori in ral an lo doter ding. Ralkap kawngsil cun hmunram control thei dingin mino pawl an kai ciamco ih ralram ah an kuat. Thih thil tiang rori in ral an doter. Curuangah nan nunnak ding hrang tlansuak uh, tiah Padu Saw Elna cun a sim. Sakai ramṭhen Monywa peng Monywa Manli lamzin ih ralhrang kem ihsin ralkap mithar pakhat in meithal zun thum keng in ralkap kawngsil a rak suahsan ih July ni 17 ah khan kan hnenah a ra tlan lut, tiah Golden Target Force ṭuanvo neitu in a sim. In rak pantu ralkap mithar cun MA1 meithal zun thum, cerek bawm pahnih le cerek 20 a rak ken thei ruangah laksawng kan rak pe ding ih amai duhdan in kan tawlrelsak ding, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang 11 an thi. Manli ramṭhen Minchian Pakan Ngiang U lamzin ah ralhrang pawl tomi mawṭaw pahnih le hmunram nor ralhrang pawl an rak do ih ralhrang 11 an thi, tiah Minchian pengkulh PDF Battalion 3 ih thuphuangtu Bu Mu Tu in a sim. July ni 19 ah khan Minchian Pakan Ngiang U lamzin ih Ṭamaita khua ihsin Alphard mawṭaw pahnih thawn ravak ralhrang pawl cu Minchian lam an thlen lai ah tualsung hriamkai pawl in Minchian Pakan Ngiang U lamzin hmun remcannak ah an rak bawh ih an rak kap. Hi do awknak ah ralbawi pakhat le ralhrang pahnih an thi ih ralhrang pahnih in hriamhma an tuar. Hriamtuar ralhrang pahnih cu Minchian sizung ah an hei ret. Cutin an do awk hnu July ni 20 zinglam nazi 8 hrawngah Minchian khuapi ihsin Tirayu Munkai hruaimi ralhrang le Pitu Sit cawrawi mipum 150 rual lai in hmunram an rak nor ih Minchian pengkulh Battalion 3 Drone ralkap pawl in drone pahnih hmangin bom 30 lenglo an rak thlak. Hi ṭum khalah ralhrang pariat an thi ih ralhrang pasarih in hriamhma an tuar bet, an drone khal a siat. Leilam khalah July ni 20 zinglam nazi 11 hrawngah an kap aw ciamco sal ih ralhrang pawl cu Minchian khuapi lamah dung an sip thluh. Tualsung hriamkai pawl in Minchian, Pakan, Ngiang U lamzin kan ciah neh an phan ruangah hmunram rak nor an si. Ni hnih sung do awknak pawl ah ralhrang 11 an thi ih ralhrang pakua in hriamhma an tuar, tiah Bumu Tu in a sim. Hi raldonak pawl ah Ṭawngta peng Pakapha le Malhai Pakapha drone ralkap pawl khal in raldo an bawm ve, tiah theih a si. Israel in Gaza hmunram ah beihpi thlak an thawk sal. Gaza hmunram lailitnak ih um Deir el-Balah khuapi ah Israel ralkap pawl in tuizing ihsin vanzam le leilam in beihpi thlak an thawk sal. Tualsung media pawl ih an sim dan ahcun Israel tank mawtaw le ralkap mawtaw pawl in vanzam kah bomnak thawn khuapi sung an luhcilh ih pukpi le ralthuampi pawl khal an hung ṭhepṭhep zo. Hitawk hmun hi Israel ralkai pawl Hamas pawl in an retnak hmun tiih an zumnak hmun a si ih Rafah le Khan Yunis khuapi ihsin ratlantu raltlan a thawngtel khal an um, tiah an sim. UN auchia cun Israel in mipi ṭhawn dingin thupek an suahmi hin Gaza hmunram hrang milai zawnruah bomnak hnaṭuan pawl an hnaihnok lala a si. Deir el-Balah khuapi ah hin milai zawnruah bomnak hrang thilri retnak pawl, sikhan pawl le inn thupi tuk pawl an um ruangah hi inn pawl hi an siatsuah pang a si ahcun minung nunnak hrang ṭihnung um thei a si, tiah UN auchia cun ralrinnak an pe. Israel in Gaza an donak pawl ah minung 67 tlun an thi zo, tiah Gaza lam cun an sim. Israel cun hrinhronak a um ruangah ralrinnak pe in kan domi a si. Cun mithi umzat thawn pehpar aw khal in thudik lo a si, tiah Israel cun an el. Gaza harhdamnak zung in Zarhte ni ih thusuah an tuahmi ahcun Gaza hmunram ah ei in ding tlasam an tam deuhdeuh ih ei in ding nei lo ruangah thazaang cau ih sizung thleng an tam deuhdeuh thlang. Sizung thlengtu pawl hi an cau tuk ih a rei hlanah thi thei dinhmun an si, tiah ralrin peknak thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.